mengerti dan paham akan sempurnanya pambahenan. Sehingga dunia kami ini akan tercipta menjadi dunia yang damai, dunia yang penuh dengan kasih. Di mana pun kami berada akan berbahagia. Engkau matikan dan patahkan, hancurkan semua, segala kesombongan dan pertikaian. Biarlah damai yang memerintah di seluruh pelosok, di seluruh pemerintahan, di seluruh kehidupan di mana pun. Sehingga damai itu semakin. Anjaha ulang ma tadingkon hita partumpuanta, songon na dob somal bani na deba halak. Tapi lambin marsipagolpan ma hita, halani na lambin dohor ma ari ai ididah nasiam. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tema ambilanta on atap pe Minggu Jumat Agung on, ibuha Jesus do dalan na bayu ampa hu hagoluhan. Ibuha Jesus do dalan na bayu ampa hu hagoluhan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Dengan berbagai kata dan perbuatan, lang pitah hata, tapi dihut do parlaho pambahenan sikap ni sidea laho mambahen penderitaan ni Tuhan Jesus. Sampe na das hubani hayu parsilang, itu sangat menderita. Sanggah i hayu parsilang pe lang soh sidea mambahen penderitaan ai. Ijai do homa ni sidea patardahkon penderitaan yang sangat luar biasa. Sanggah luha angkula ni Jesus, ibahen do homa ni age asom, gabe maniak ma angkula ni ai. Dengan berbagai penghinaan-penghinaan hubani Tuhan Jesus. Kenapa dia tarsilang? Tapi Jesus haganupan manarohkon ai dengan tujuan ase maluah hita humbani dosa pakon hamatean. Jumat Agung juga adalah perdamaian antara dunia dengan Allah. Perdamaian antara kita dengan Allah. Mase ihatahon perdamaian? Domma maseda haganupan hubunganta pakon Naibata. Hubungan yang rusak itu didamaikan oleh Tuhan Yesus. Ase jenges hubunganta pakon Naibata, jenges hubunganta sesama hita. Jadi Jesus membuka dalan na baru, bukan hanya jalan menuju kepada sorga, tetapi memberikan juga kehidupan atap pe hagoluhan na manongtong ai. Ase hita ganupan, dalan na isobut nongkan ai tongkin nari patardahkon hita bani teks ambilan on. Na nongkan ai lang adong be dalan menuju kepada sorga. Dengan berbagai usaha ni bene ni jolma, tak ada jalan. Karena upah dosa adalah maut. Tetapi Tuhan Yesus buka jalan itu sehingga kita bisa menjalani jalan itu untuk sampai kepada Bapa di sorga. Ase dapot hita homa hagoluhan. Ase hita ganupan. Jumat Agung itu adalah menyatakan bagaimana kasih Tuhan yang luar biasa, mengorbankan dirinya, membuka jalan dan kehidupan. Patut ma namin jolma mangkatarimakasihkon ai. Pengorbanan ni Tuhan Jesus memotivasi hita untuk hidup benar, untuk hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. Halani aha? Halani domma ibuka jalan baru bagi kita. Bukan karena usaha kita, kita memiliki kebahagiaan. Bukan karena usaha kita, kita memiliki kehidupan. Tetapi itu adalah murni pengorbanan ni Naibata marhiteihon ni na manuru anakni roh hu tonga-tonga ni dunia on. Ase anggo maluah kita, bukan karena kita. Keselamatan bukan karena kita, tapi karena Allah sendiri. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Ambilan sadari on manekankon piga-piga hal pasal pengorbanan ni Tuhan Jesus. Hassi pe mungkin ibagas pikiranta mase humbani Heber teks ni ambilan on. Tetapi ijon ipatandahon bagaimana pengorbanan itu. Na parlobei adalah Tuhan Yesus mambuka dalan na baru pakon humbani hagoluhan. Mungkahni ibagas haganupan hasedaon ai, lang adong be jalan. Buntu ma haganupan, maseda ma haganupan, parsaoran pe maseda antara hita pakon hita, saling menyakiti dan saling merusak idah hita. Dosa membuat kita hancur. Dosa mambahen jolma in maseda sesama manusia itu sendiri. Dosa mambahen maseda hubunganni dengan ciptaan yang lain. Dosa mambahen rusak haganupan. Sehingga tidak ada kebahagiaan. Hinorhon ni ai, Tuhan membuka jalan baru supaya kita memiliki suatu kebahagiaan. Memang dong do usaha-usaha anggo pardete hita bani Padan na Basaia. Anggo mardosa jolma, adong do penghapusan dosa. Marhiteihon ni na manggalangkon galangan penghapusan dosa yang dilakukan sekali di dalam setahun oleh seorang imam. Lang homani hita mambere galangan pardosaon ai hubani Tuhan on, mada galangan pardosaon ulang. Halani domma putus hubunganta pakon Naibata. Jadi sahalak do mangkorjahon ai malim, janah hujai pe lang boi sembarangan. Pori dong pe parhobas i rumah ibadah, ise pe lang boi masuk ai selain satu malim itu. Masuk hujai. Ai ma na isobut ruang kudus dengan ruang maha kudus. Ruang kudus adalah tempat beribadah, tetapi ruang maha kudus tempat untuk memberikan suatu persembahan dan berdoa kepada Allah tentang segala sesuatu apa yang terjadi bagi manusia, termasuk ma ai dosa ni jolma in. Ipatugah ma ai hubani Naibata, irik igalangkon ma galangan pardosaon ai untuk menghapus dosa manusia. Age pe rutin ai ihorjahon setiap tahun, hita ganupan, lang boi otomatis ai terhapuslah dosa kita, tidak. Lang tuntas dosa ai. Makani dosa yang diwariskan oleh Adam dan Hawa itu tetap das bani panorang on, tidak bisa tuntas. Hanya Yesus yang bisa menuntaskan itu. Ai ma na ihorjahonni marhiteihon ni parmateni i hayu parsilang. Ase hita ganupan, pengorbanan ni Tuhan Jesus semata adalah pengorbanan yang sangat sempurna, gabe dear ma hubunganta pakon Naibata, lang ingaton ni Naibata be dosa ni jolma in. Makani isobut nongkan ai bani teks ambilan on. Anjaha seng be ingaton dosa ni sidea pakon hajahaton ni sidea. Anjaha lang be homani sidea manggalangkon dosa, manggalangkon galangan pardosaon setiap tahun. Bayangkon hita ma ai, luar biasanya sempurnanya pambahenan ni Tuhan Jesus hubani hita on. Lang pe igalangkon galangan pardosaon ai, halani aha? Domma igalangkon Tuhan dirini menjadi sebuah galangan yang tidak bercacat. Bahen galangan pardosaon sekali untuk selamanya, untuk seluruh dunia, untuk seluruh manusia, untuk seluruh bumi ini, tanpa terkecuali. Sempurna betul pengorbanannya ai. Sekali dilakukan untuk selamanya. Yang mungkin sulit untuk dipahami manusia bani panorang on. Bahkan sulit dipahami bani panorang ai. Mereka tidak tahu apa yang dikerjakan Tuhan itu adalah keselamatan mereka juga. Sehingga mereka semuanya, semaunya berkata, semaunya bersikap. Nongkan ai domma ibasahon bani ruji-ruji ai. Parsilangkon ma ia. Lang ibotoh bahasa na mangkatahon ai pe, dihut do bagian ni holong ni Tuhan na sempurna ai. Seringkali juga di tengah-tengah kehidupan ini banyak manusia, age pe lang ganupan, kan? Soal isi bujur uhur. Uhur-uhurni do mangkorja-korja, uhur-uhurni do marsahap, uhur-uhurni do marpambahenan tanpa melihat bagaimana Tuhan berkorban untuk dia. Sehingga kehidupanni ai boi mendukakan hati Tuhan. Padahal Tuhan domma berkorban untuk ai bani haganupan laho paluahkon sidea. On ma ipardete hita tene. Ase Jumat Agung sebenarnya adalah mengenang bagaimana bukti kasih Tuhan kepada kita. Ahu nongkan mardalan ke rumah das hujon. Bahat do halak Kristen lang marminggu. Ibagas pikiranku sonon. Na so iarusi ni do ra pengorbanan ni Tuhan ai hubani tene. Sehingga tidak mengucap syukur, hanya berdoa saja, memuji Tuhan. Anggo iarusi do ai, roh do ia marunduk ni uhur hu lobei-lobei ni Naibata, mardingat pengorbanan ni Tuhan ai. Ini adalah, boleh dikatakan, ibadah yang besar di kalangan orang Kristen. Salpu on Paskah ma. Hanya berkelang satu hari saja. Dan ini dibuat menjadi libur secara dunia untuk mengenang pengorbanan ni ai hubanta. Mase pala ibaen ai? Karena begitulah cinta kasih Tuhan kepada kita. Dia rela menderita untuk ai. Laho mambuka dalan ase boi hita marsahap pakon Naibata. Dungkonsi ai dingat hita do lah. Sanggah i hayu parsilang Tuhan Jesus ihatahon, domma salosei. Anjaha marigat ma tirei, hirei-hirei nini kan ai. Marigat menandakan, lang dong be bolat antara ruang kudus dengan ruang maha kudus. Kenapa harus terjadi itu? Itu menandakan Tuhan menyatakan kuasa-Nya untuk memperbaiki haganupan. Boi ma jolma in marsahap pakon Naibata, boi ma jolma in roh hubani Naibata, halani domma ibuka dalan. Dialah menjadi jalan kehidupan dan keselamatan. Maka siapa yang percaya kepada Yesus dan berjalan pada jalan keselamatan itu, dialah memiliki kehidupan. Ketika di bumi ini, ketika di hari yang akan datang. Bani ma hagoluhan ai. Hagoluhan sisonari pakon hagoluhan sisadokah ni dokah. Mase boi ai? Halani Tuhan Jesus do ai mambahen pardamean antara hita pakon Naibata, sehingga musuh tidak berkutik lagi. Siapakah musuh kita? Iblis dan kematian. Kematian lang adong be ai. Makana isobut bani Haleluya 426 ai. O hamatean, ija do sorotmu? O hamatean, ija do? Lang dong be sorot ni ai. Karena apa? Sudah dimatikan Tuhan Yesus, sehingga terjadilah jalan yang baru kepada Tuhan Allah. Jalan yang baru kepada kehidupan di sorga. Untuk ise do ai hita ganupan? Hubani haganup jolma, yang kaya, yang miskin, na poso, na matua, segala suku bangsa, sipardosa atap lang sipardosa menurut dia. Tetapi setiap orang yang berdosa, mau dosanya besar atau dosanya siapa, Jesus do na gabe pardamean dalan hagoluhan na manongtong in. Ia do pardearan ai laho mandalankon haganupan keselamatan itu. Dia mengorbankan dirinya. Motivasi kita setiap waktu untuk memberikan hidup kita menjadi persembahan yang baik. Lang pitah i gareja kita memberikan persembahan yang baik di luar sana, di tempat marhorja, i rumah tanggata be, hidup kita adalah menjadi sebuah persembahan, yaitu melakukan yang baik dan benar. Ase respon ni jolma na manjalo anugerah Allah yang besar itu adalah nini marhite teks ambilan on, menghadap Allah dengan tulus, memuliakan Tuhan dengan tulus, beribadah ibagas na maruhur na sintong, tulus hati, janah toguh marhaporsayaon hubani Naibata karena anugerah yang diberikan Tuhan kepada kita. Ketika kita memberikan hidup kita beribadah dengan baik, dengan tulus, dengan benar, itu bukti persembahan kepada Tuhan. Ase anggo marguru-guru hita beribadah sebenarnya, jaga ham akulamu, paruhuranmu, partonduyonmu menjadi sebuah persembahan kepada Tuhan. Datanglah menghadap Tuhan dengan tulus hati, memberikan persembahan yang baik. Maruhur na sintong, haporsayaon na sintong, uhur na lang dong lekluk ijai. Akula na jenges, na pinaborsih humbani daroh ni Kristus ai, laho mamuji Naibata. Inilah respon sebagai orang percaya yang sudah menerima pengorbanan Kristus di kayu salib. Kan ai do. Banyak pengaruh-pengaruh i tongah-tongah ni dunia on, mambaen hita lang sintong, mambaen hita mandaoh humbani Naibata. Halani ai ihatahon, jolom ma poltik pangarapan. Jolom ma toguh haporsayaonmu hubani Tuhan. Biarkan Tuhan yang berkarya dalam kehidupan kita. Masih husobut sisonai kan. Dong do halak boritan contohni i tongah-tongah ni goluh ni borit ni parah tumang. Mambotoh tapi bukan mengkhawatirkan, supaya menjaga diri, menjaga tubuhnya sebagai bait suci Allah. Dijagalah hatinya, dijagalah pikirannya, dijagalah seluruh perasaannya untuk tidak terpengaruh dengan ketakutan-ketakutan dunia. Maningon yakini hita do berbeda do haganupan goluh ni jolma. Pori bahat menyeluruh na sonai ai, tapi orang percaya mampu mengatakan, mengatakan orang percaya berbeda dengan dunia ini. Ketika dia punya pengharapan yang kuat, ketika punya pegangan yang kuat kepada Tuhan, martenger ni uhur hubani Naibata, adong do solusi bani hagoluh ni halak na porsaya. Hosei na mangihut, na manjalo holong ni Tuhan ibagas goluhni, martanggung jawab do goluhni laho memotivasi dirini dan orang lain ase manggoluh marpangarapan. On do goluhta, masih sobut sonai ai. Lang pitah manjalo tumang, tapi dihut do berbagi, kan? Ketika ham manjalo, ulang pasoh ibagas, tapi bagihon hubani halak na legan, ase dihut halak na legan mandaihon ai. Ambilan sadari on mangkatahon hubanta, aha na domma ijalo hita, pardiatehon hita ma samah hita, ase marsiojuran anjaha mandalankon holong ampa horja na madear. Ini tugas dan tanggung jawab kita. Saling menopang, saling mendorong, saling memotivasi antara satu dengan yang lain untuk saling memperhatikan satu dengan yang lain, sehingga kita semua kuat. On do goluh ni halak na manjalo holong ni Naibata. Lang holong ai pasipsip, tetapi holong ai patandahkon ibagas goluh on. Ketika ada orang lain mengalami persoalan, dorong dia supaya kuat. Sidong do doding sikolah minggu, kan? Ketika kau lemah, ku akan, anggo sadari on patandahkon hubanta. Ada sebuah tanggung jawab bagi orang yang menerima Kristus. Yang sudah diselamatkan Kristus tidak berdiam diri. Yang sudah diselamatkan Kristus melihat target, siapa yang harus kutolong, siapa yang harus kuberikan kekuatan dan motivasi. Ulang ise do na maningon hugojapkon. Di dunia on sonai do, kan? Age dunia perpolitikan, siapa yang lengah, hancurkan. Dunia kita bukan dunia perpolitikan. Harus bermain cantik. Untuk apa naik ke atas? Kan itu. Kalau sampai di atas kita harus mengorbankan orang-orang lain demi kita. Bermain cantik bersama Kristus. On do na ihorjahon Tuhan Yesus dah. Age menderita ia i hayu parsilang sampai tarsilang ia i dolok Golgata, nggak apa-apa, yang penting apa? Selamat ganupan on. Mampukah kita memberikan dirita? Age manaron au asal ma selamat ia. Age manaron au asal ma maluah ia. Boi? Inilah yang menjadi teladan yang diberikan Tuhan Yesus hubanta. Makanya tahun na bodari kan, siusihan do hubere bannima. Contoh yang baik dan benar kuberikan kepadamu. Dari semuanya, bukan hanya pembasuhan kaki. Salib itu adalah contoh yang baik. Dia mengorbankan dirinya, dia mengorbankan egonya, mengosongkan dirinya, hanya sebuah cinta kasih. Begitulah orang yang mengasihi yang dikasihinya. Seberapa besar ham mangkaholongi hinaholongan ni uhurmu? Pertanyaan banta. Sadia banggal ma ham mangkaholongi hinaholonganmu? Sadia banggal ham mangkaholongi pasanganmu? Sadia banggal ham mangkaholongi orang tuamu? Sadia banggal ham mangkaholongi niombahmu? Ada sebesar cinta kasih Kristus yang mengorbankan dirinya? Pitah ai dijalo humbanta ai pe lang boi. Ulang domdomi ni. Adong nasiam na mardomdom ijon? Mardomdom hubani paramangonni. Mardomdom hubani parinangonni. Mardomdom hubani orang tuani. Dong do kan? Orang tua mardomdom hubani niombahni. Niombah mardomdom hubani orang tuani. Tapi orang yang menerima Kristus dalam hatinya, dia membebaskan dirinya daripada dendam. Dia akan memberikan dirinya cinta yang besar seperti cinta Kristus. Ai ma na ipondos hubanta. Ase patandahkon hita ma horja holong ai bagas haganupan goluhta. Marsipagolpaan, ase lambin dohor hubani Tuhan in haganupan. Na parpudi marhitei ambilan on ipatugah hubanta. Totap ma ringgas bani parsaoran, ulang ma dadingkon parsaoran pakon partumpuan. Rindu persekutuan. Bagaimana supaya bisa rindu persekutuan? Adalah orang yang merenungkan cinta kasih Tuhan. Halani ai anggo haganup rindu persekutuan ai, haganup mangkorjahon persekutuan ai, pasti marosuh do hita. Siholan do ahu marparsaoran. Marparsaoran i gereja, marparsaoran i rumah, marparsaoran i bani na marsanina, marparsaoran i bani na markawan. Parsaoran patubuhkon kekuatan, parsaoran patubuhkon malas ni uhur. Jadi parsaoran ulang patubuhkon gila pakon ringis. Ulang patubuhkon penderitaan, patubuhkon hita ma malas ni uhur. Sehingga dirindukan parsaoran ai. Jadi, jadikan parsaoran kita menjadi parsaoran na dear. Ase gabe siholan halak na legan. I rumah pe patubuhkon nasiam ma parsaoran na jenges. Ase dong sihol ni uhur ni anggota keluarga i mulak hu rumah. Pengorbanan ni Tuhan Jesus sonai ma menguatkan orang lain. Manonggohon halak na legan. Sanggah menderita pe ia boi manonggohon halak na legan. Ini sada bukti holong ni na banggal hubanta. Ase hita pe age pe sanggah maruntol ham, tonggohon ham ma homani halak na maruntol. Sanggah maluah halak na legan ai maruntol, ham pe marmalas ni uhur. Ase lang rugi hape mangkaholongi halak na maruntol. Mangkaholongi halak na menderita, lang rugi ai. Ase ulang holit hita bani holongta kan. Holit manonggohon halak, holit marhitehon halak, holit homani age manise halak. Mari berikan cinta kasih kita kepada semua orang. Bukti daripada cinta kasih Allah kepada kita. Padao ma haganupan sagala horja dunia, horjahon hita ma sagala horja holong, horja ni Naibata. Inilah bukti kalau kita sudah berjalan pada jalan baru. Inilah bukti kalau kita adalah hidup dalam kehidupan na dob ibere Naibata. Ase selamat memperingati Jumat Agung ma hubanta. Kiranya pengorbanan Kristus melekat banta sampai akhir kehidupan kita, menjadi sebuah komitmen untuk selalu mengasihi dan menolong orang lain, sama seperti perbuatan Kristus hubanta. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani hata na dob pinaondosMu hubannami. Biarlah setiap kuriaMu Tuhan, na etek na magodang ronsi na matua, boleh saling mencintai dan mengasihi, saling menopang dan saling menghargai. Ase haganupan kuriaMu bangkit, haganupan kuriaMu margogoh, marpangarapan ronsi manjolom poltik hataMu bani haganupan hagoluhannami. Bukti daripada cinta kasih nami hu Bamu, biarlah kami memiliki hubungan dan persekutuan yang baik di antara nami pakon hu Bamu Tuhan. Pasu-pasu Ham hanami, keluarga demi keluarga, haganupan niombah ni kuriaMu, pemuda, inang, bapa, ronsi haganupan age dakdanak. Ibagas kuasaMu ma hanami haganup Tuhan, berjalan pada jalan baru, berjalan pada kehidupan yang baik dan benar. Patuduhkon hanami ma tongon Tuhan na marbuah do hape, na mamasu-masu hanami on haganupan, menjadi murid sejati, pengikut-Mu yang sangat taat, tulus untuk beribadah kepada-Mu, melakukan kehendak Tuhan bani ganup goluhnami. Ase ipaondoskon hanami haganup goluhnami. Goluh ni kuriaMu ketika berbeban tidak paham akan sempurnanya pambahenan, sehingga dunia kami ini akan tercipta menjadi dunia yang damai, dunia yang penuh dengan kasih. Di mana pun kami berada akan berbahagia, mandompakkon goluh ni na manggoluh ibagas holong. Pasu-pasu Ham dunia ini Tuhan, untuk menciptakan kedamaian seperti yang Kau ciptakan. Jauhkan segala pertikaian, paringoran, perselisihan, ase gok dame ma haganup, terkhusus Indonesia on Tuhan. Engkau matikan dan patahkan, hancurkan semua, segala kesombongan dan pertikaian. Biarlah damai yang memerintah di seluruh pelosok, di seluruh pemerintahan, di seluruh kehidupan di mana pun, sehingga damai itu semakin nyata ibagas goluh. Pasu-pasu Ham hanami na martumpu on haganup menjadi pribadi yang takut akan Tuhan, mandaihon hinamanti ni pasu-pasu, boi membagikan berkat Tuhan juga. Ibagas Jesus Kristus, ondoskon ai ma tonggo nami. Amin.